Daf y Llŷr, Palenco, band newydd, gwynebau ddim mor newydd, ond 'da ni'n nabod chi o fandiau eraill ar hyd y blynyddoedd, ond Palenco ydi y prosiect 'da chi yma i siarad amdano fo heddiw 'ma. Llŷr, falle 'sa chdi'n gallu dechrau yn deutha i chydig bach o gefndir y band? Yym, wel fi a Dafydd wastad yn sgwennu caneuon efo'n gilydd yym yn ystod Gen Janeiro a stwff a wedyn pryd nath Gen Janeiro orffan nathon ni jyst penderfynu cario mlaen rili. Jyst mater o hynna. A wedyn ie, wedi bod yn dipyn o amser ers hynna ond 'dan ni 'di bod yn reit brysur yn trio sgwennu gymaint â ni'n gallu. Dych chi'm 'di stopio sgwennu ers gorffen efo Gen Janeiro be', dwy, dair blynedd yn ôl bellach? Ie dwi me'wl ie. Tua 2 flynedd yn ôl. Ie. A nathon ni nathon ni ma' siŵr nathon ni ddechra bryd hynny do? Sgwennu 'lly. Do. Syth ar ôl ond 'dyn ni nathon ni jyst roid jyst cymryd yr amser i fatha benderfynu mynd â fo ymhellach t'o'? Ie. Ond ŵan ydi'r amser. I ddod yn ôl. Ie. Cymryd drosodd. Yym ma' gynnoch chi yy sengl saith modfedd allan neu dwbl sengl yy dwi me'wl a 'dych chi yy 'dych chi'n canu y ddwy gân yna heddiw 'ma. Yym be' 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 'di hanes y caneuon achos o o be' dwi'n glywad ma' nw'n eitha yym t'o' ma' 'na am- amrywiaeth o yy fatha gwerin ond ma' gitars yn amlwg ma' bach yn psyche ar yr un pryd. Yym be' 'di'r dylan- be' be' 'di'r dylanwada? Ti'n gwbo? Na. Cwestiwn Dwi'm yn anodd gwbo. yndi? Jyst wbeth 'de? Do's 'a ddim byd penodol Na. t'o' ma' jyst yn ma' reit agored rili dydi? Yndi. 'Dan ni'n grando ar bob math o betha ond dw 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 dwi dwi o ma' hwnna'n gwestiwn anodd o hyd. Yndi dydi? Dwi ŵyr lle ma'n dod o rili. Ie. Na mae o mae o'n un o'r cwestiyna 'na lle dwi wastad yn gofyn achos sgen i'm byd arall i ofyn i chi. Diolch byth. Yy na ond t'mo' ma' ma' yy ffor wt ti'n chware gitâr 'lly ti'n yy neu' lot o picio a yym t'o' neu' riffs bach. Ie. Eitha tebyg i be' o'dd yn digwydd efo Gen Janeiro. Ond t'o' ai ai'r math yna o stwff 'dach chi'n neud? Be' 'di'r line-up sy gennoch chi heddiw 'ma? Yym wel ma' gynnon ni yym yy Gruff ar yr organ a George ar y bês a yym ma' gynnon ni Osian ar y dryms. So ie. Fel Yr 'a. un un ddim yn bell o'r un un line-up a odd yn Bur Hoff Baw, dwi'n iawn i ddeu hynna? Yym ie dwi'm yn bell. Dwi me'wl heblaw am Aled yym... O ie. ...mae o union yr un peth. Yym ond t'od fel 'a ma' yr hen scene bach. Ond 'di o'm byd tebyg i stwff fyddech chi'n neud efo Bur Off Baw nadi? Na na. Na na. O'dd o o' 'na fwriad penodol o Oedd. greu cerddoriaeth fel 'a hefo Bwr Off Baw ond yym efo Plenco dwi me'wl bod o'n jyst fwy agored hmm. be' bynnag rili 'de? So. Bwr Off Baw on holiday I think. 'Dych chi yy wedi yy dechra 'wan ers o ryw bedwar pum mis. Be' 'di'r be' 'di'r bwriad? Sgennoch chi ryw fath o plan of action neu neu dych ch'od 'dych chi jyst yn gweld su' mae o'n mynd? Do's 'am law- do's 'am lawr o plan. Nagoes. Na 'dyn ni'n jyst dwi'm yn gwbod swn i jyst licio ryddhau lot o stwff t'bo'? Ie. Dwi me'wl gyda'r bands dwi 'di bod mewn o flaen ma' 'na jyst ambell i beth 'di dod allan ond sa'n neis ca'l neud fatha fatha dau ne' dri albwm ne' pedwar ne' b- t'mod? Hmm. Faint bynnag 'dyn ni'n gallu neud rili. Be am yr enw Palenco? Ma' wnna'n enw bach reit difyr. Sa sa stori tu ôl i'r peth? Yym wel na. Na. Na 'di'r atab i hynny. Yym dwi me'wl yn y gorffennol d- dwi ma' bob un o'r bandia dwi 'di bod yn ma'r enw 'di dod cyn yr y band so 'dyn ni'n ca'l enw go lew a wedyn ma' rhaid defnyddio hwnna wedyn. Ond yy efo'r achos yma oedd y band 'di dod cyn yr enw so odd o'n bach o broblem darganfod enw. Brysio trw'r geiriadur. Wel Go on ie enw! teip yna beth. Oedden ni efo fatha enw allan o het a ryw betha a nathon nw'm gweithio dda iawn. So yy ie nathon ni jyst odd ryw air o'n i 'di dod ar draws oes yn ôl a ie. O's 'a ystyr i'r gair 'dych chi'n gwbo be' ma'n feddwl? Wel wt ti dan... Dwi'n meddwl bod o'n ddinas yn Mexico. Reit. Bar- yn ôl sôn yn ôl Google. Reit oce. Oce. Ond yy... Ti 'di gwglo en- enw Palenco barod felly? Do do dwi 'di dwi 'di neud yr ymchwil. Do. Da. A ma' ma' mae o'n hefyd yn gwmni neud potia ne' beth fel 'a. Yndi. Be' gei di well 'de? E? Be' gei di well fel enw band? Wel ie ie. Ie brilliant. Yym be' 'di'r yym cynllun o ran y y y set-up byw? 'Dych chi'n t'mod 'dych chi 'dych chi'n gobeithio gneud mwy o gigs neu 'dych chi'n canolbwyntio fwy ar recordio? Yy g- ni'n gobeithio neud dipyn mwy o gigs. 'Dan ni 'di neud lot so ond yym jys datblygu ar y sŵn sgynnon ni a t'mod... Mae'n ma mynd yn well bob tro, dwi'n meddwl. Just about. Gawn ni weld mewn munud, ie. Ie. Wel, diolch yn fawr iawn chi am ddod i fewn i sgwrsio ac i wneud sesiwn. A um, lle, lle fedrith pobl gael gafel ar yr uh, sengl Saith Modfedd? Dyn ni wedi meddwl amdano hynna. Na. Na, na. Wel- Drwy, drwy Just mewn chi yn gigs. bennaf. Just mewn gigs, I suppose, gigs. de. Gigs, ie. A siopau lleol Cymraeg. Da. Gwerthu halen, cyn y blaen ac yn y blaen. Da iawn, ateb cywir. Ie, diolch. Dafydd Llŷr, diolch yn fawr chi. Diolch yn fawr.